Ciao ensemen, a beinvegni tal Minisguard. Oz stuein nus entscheiver cun in tema trest. Quest'jamna ein entuorn melli persunas che levan fugir dall'Africa all'Europa negadas, famiglias ed affons che levan fugir dall'uiara, che levan empruar d'entscheiver ina nova veta all'Europa. Gia dapi entgins onns cuoza quei drama ella mar Mediterrana, mo quest'jamna ei stau la pli tresta. Varga melli fugitivs ein morts quest'jamna ella mar Mediterrana. In pèr han giu cletg ed ein vegni salvai, per part or da situaziuns sgarscheivlas. Ed ei vegn adina daplirs. Uonn han schon 31 melli persunas empruau da fugir sulla mar. Melli tschunschien ein vegnidas per la veta. Otg dis seigien stai silla mar, otg dis quasi senza aua senza da magliar, di Heba, ina Siriana ch'ei fugida cun sia famiglia. Nus essan desperai e vein piars tut. Nus vein detg u che nus survivin ensemen ni che nus murin ensemen. La miseria ell'aigna tiara ei schi gronda ch'ei prenden en cumpra tut. Era la giuvna Tauk ha giu cletg. Ella laschi cunzun encrescher per ses amitgs che han stuiu star a casa. Els scapan peia da grondas miserias en lur tiaras. Ed il viadi ch'els fan per arrivar ell'Europa ei liungs e malsegirs. Ils fugitivs vegnan cun barcas e bastiments sur la mar Mediterrana si viers l'Europa. Duatschenmelli es stau gl'onn vargau, quei circa tons sco quei ch'el Grischun ha habitonts. Varga la mesadad da quels deriva dalla Siria ni dalla Eritrea. En omisduas tiaras regia uiara, situaziuns politicas catastrofalas e fomaz. Pils biars entscheiva il viadi sur mar enamiez la costa dil nord dall'Africa, pia naven dalla Libia ni dalla Tunesia. Biars emprovan da contonscher l'insla Lampedusa, quei ei in'insla ch'auda tier l'Italia, in'insla ch'ei denton fetg datier dalla costa africana. Mo ils cunfins denter l'Africa e l'Europa ein serrai per fugitivs. Schinumnai contrabandists da persunas ni schleppers nezegian quella situaziun. Ils fugitivs han tema da stuer murir dalla fom ni da vegnir mazzai en lur aigna tiara e pagan tras quei a quels schleppers ina massa raps. Quels empermettan ch'els meinen ils fugitivs all'Europa. Per gudignar aschi bia raps sco pusseivel prendan ils schleppers barcas veglias e mettan sin quellas bia memia bia fugitivs. Las barcas van savens silla mar senza ina persuna che savess manar la barca. Sch'i dat oz in stemprau ni undas pli grondas, lu sedergia il bastiment e sfundra. Ils fugitivs negan. E cunquei ch'ils schleppers gudognan ina massa raps allas uiaras e miserias en bia tiaras africanas paran buc da calar, eisi da temer ch'ei detti il proxim temps aunc bia bastiments che sfundran. Che quei sai buc aschia vinavon ei clar. E perquei ein ils presidents dallas tiaras dall'Europa s'entupai quest'jamna ed han decidiu da trametter treis ga dapli bastiments silla mar. Per l'ina per spidrar ils fugitivs e per l'auter per tschaffar ils schleppers avon ch'els tramettan la glieud sin quei viadi malsegir. Con che quei gida semuossa lu per las proximas jamnas a meins. Ad oz bandunein nus l'Europa a mein a Chile ell'America del Sid. Lau ha il vulcan Calbuco entschiet a spidar fiug e tschendra. Pi che 40 onns eis el staus russeivels ed ha durmiu, mo la mesjamna vargada ha el entschiet a toscher e lu ei dau l'explosiun. Negin spichava ch'il vulcan Calbuco vegni tuttenina puspei activs. Entras l'explosiun ei dau ina colonna da tschendra ch'ei sesalzada siadò entochen 15 kilometers ell'aria. Ed aschia ei atgnamein aunc bi da mirar, gliez tschoffa malsegir e malsaun. La tschendra ei setschentada ed il vent ha fatg che l'entira cuntrada era curclada cun ina cozza da nebla cun tschendra. Perquei ch'igl ei fetg malsaun da trer flad en quell'aria tschoffa ein serrau scolas, varga 6500 persunas han schizun stuiu bandunar lur da casa. Ed era las turbinas dals aeroplans verteschan buc la tschendra. Ils aeroports dalla regiun ein vegni serrai. La presidenta dil Chile, la Michelle Bachelet, ha visitau la regiun ed ha detg ch'il stadi vegli gidar la populaziun. Il vulcan Calbuco vala sco in dals treis vulcans ils pli prigulus dil Chile. So, ad oz fageins ensemen in experiment. A per quel stes vus star sin peis. Saveis far quei cheu. Cun in maun des giu pel tgau e cun tschei maun figeis el medem mument rudiala sil venter. Mo plaun. Vai, propi! Buc mal. A saveis era aunc dar vitier in ritmus cul pei. Na, jeu dun o, per mei va quei buc. Aber Sven Spescha, per lez fuss quei segir negin problem. El dat si la batteria, a questa fin d'jamna savess el perfin daventar campiun svizzer. Lein tadlar col Sven dat. El Sven a seia batteria. Propi in duo ch'ins damogna bunamein buc da prender da part. Avon diesch onns eis el sesius per l'emprema ga davos la batteria da siu bab e dapi lu varghi strusch in di senza siu instrument preferiu. Quei è sempre il meu instrument, io, io sun se vevo en quei instrument, io hai propi se sche toi che in toc musica, lu toi che il musi la musica sventa la batteria atgnamein. Sche tot quels quels hits che vegnan oz gi el, el radio, quel che vegn in televisiun e tot quei uorden, sto bu esser che tschaffa grad mai. Important è per me che il groove constet, il backbeat sto constar, sche quel constat en in song, lu lu eisi spert in de mes preferi. Il plascher vid il ritmus gliez ei ina caussa, mo cun tgei engaschi ch'el Sven trenescha tut in'autra. Ussa cuort avon il campiunadi svizzer sesa el mintga di duas tocca treis uras a trenescha. Jon Vergau eis el daventaus vicecampiun svizzer, uonn dessi tonger tocca sum. Quei è propi il regl de propi far emprem proeba tocca il secund se vegnius dus propi aunc vegnius gl'emprem lu dat ins propi grad aunc aunc pli fetg che halt gl'onn vargau ni scho ja ei propi quei che dat atgnamein la motivaziun. Clar, la finamira da gudignar lezza motivescha. Mo els Sven han entschiet inaga ter null. Ti stos crer en sesez e dir, yeah, quei sai jeu far, dir ston nus vidlonder. Ja, vi plascher, dann tscheiver en semplamein inaga. Bia tratgan se una yeah, jeu jeu vi sunar zatgei, jeu vi sunar batteria, aber mai tscheiver ni propi en, ich tscheiver en e dat un puspei si, aber propi ja, la regla da vastiera, ti propi star vidlonder, bu da si aschi spert. In grond agid pel Sven ei siu bab Balzer. Tier el ha il Sven empriu da dar si da batteria. Cun el eis il Sven vegnius tierz e secund meglier en Svizra, a cuort avon la concurrenza anfla il bab els dretgs plaids per quietar il Sven, perche sin tribuna eis el lu tut persuls. Ja, also ti vas lu en davostier, ich mein sin bühne. E ti sto el chatta es tot persuls leu. Lu patratga suenter, lu propi schon ja, ja, che leu va in sesez halt, fa forse un'oraziun ni duas, e patratga so, wie tgei tgei mo bab, tgei mi sco davos, tgei sto da patratgar vidlonder. Backbeat, ja, hai de la dinamica, de bass fetg da daula tot, propi ir trai entir solo e vegn giu propi sil teppi. Bu esser mei nervus, perché lu propi il cass che so lu vegn lu propi fetg nervus, aber ja questo vesa controlla zu kein tec. Lu vegn qua mal bien, ja. So Sven, ad ussa lein nus dir il solo del proxim campiun svizzer. Puah, che solo! E sche ti Sven daventas campiun svizzer, lein nus lu schon veser quei bucal. So, tge fa quei condiment? Ina casa che s'auda affons renovada exacta sco els lessan, a nua ch'els han fatg tgei ch'els vulan. La casa dalla Pipi Socca Liunga? Na, quella ga manegia quella casa cheu, la casa dals battesenda a Cuera. Cucuzeli! Che qua è il nov da chesa dils battasendas da Cuira. Els pon renovar, che vuol dir ch'els pon far e lascher che ch'els votan in quella nova chesa. Levas gnanc revurdar? Engalni? Na, na, betg ussa. Quel catets sin minisguard.ch. Ma jeu dubetel che ti Elin gides els da baghiar. Vus eis segir era schon semiau ina ga da saver esser spertezia, da saver ir naven da in liug a l'auter, zac, en cuort temps. Per exempel, sis ga pli sperts ch'in auto sill'autostrada. Forsa ei quei buc mo in siemi. En Japan ha in tren oz fatg in niev record da spertadad per trens, a quel ei cun 603 kilometers per ura. Era sche quei tren ei mo ius sin ina lingia d'experiment, vesa quei tempo o spectacular. E els fans da tren eran naturalmein dal tuttafatg incantai. もう鳥肌が立っちゃいました。なんか歴史の1ページに立ち会えたって感じがして。 Saveis tgei, en sesez ei quei sempel da far aschia in tren. Quel sgola numnadamein a quei cun agid da magnet. Ins drova avunda forza electrica, in detg fegher magnet, a schon sgolan, ah, bun mes clavs. Oh, oh, io manco naven quei magnet in tic. Cheu ei schon meglier, Jacob. Ah, stop, stop, miu telefonin! Na! Oh, oh, saveis tgei? Mei tschenta, quella ei era magnet! Ciao insieme, biala sera, ciao!